Tere kõigile, mina olen Maicel Astur. Mina olen Tanel Viik. Ja te olete vaatamas Asturi astroloogiat. Täna räägime UFC 327 ja võtame ette 3 kõige põnevat fighti meie jaoks ja ennustame, kes lahkub puurist võitjana. UFC 327 toimub siis 12. aprillil ja esineb fight, mis täna räägime, on Azamat Murzakanov versus Paulo Costa ehk siis klassikaline striker versus striker fight. Murzakanov siis, mees on 16-0 rekordiga. Mis sa arvad? Paulo Costa ainuke võimalus Murzakanovit võita on ikkagi distantsilt ja tugevate jalalöökidega, aga ise arvan, et Murzakanovi ikkagi boks ja jõud käib siin üle. Ja Murzakanov on olnud UFC-s ikka täielik monstrum, mehel on 16 võidust 13 fighti lõpetusega, enamus muidugi knockoudiga, viimati võitis Rakicit siis esimese raundi jabiga ja selle vastu Paulo Costa viimane fight Roman Kopilovi vastu. Aga minu jaoks on mees üks fighter, kes pole suutnud oma potentsiaali ära kasutada ja jõuab väga harva puuri, nii et peame nõustuma ja astroloogia ütleb, et Murzakanov võidab selle fighti lõpetusega. Ja teine fight, värske champion, läheb vastamisi tugeva grappleriga. Joshua Van kaitseb oma tiitlist Tatsuro Taira vastu. Mis sa arvad meie uuest championist? No Joshua Van on suhteliselt kergelt saanud oma tiitli kätte, kui nii saab öelda. Alexander Pantoja siis käevigastuse tõttu selle matši võitis ja nüüd on siis esimene tõsine challenge Tatsuro Taira näol, kes on väga hea maasvõitleja ja ma näen, et Taira on suuteline seda fighti võitma. Ja, Joshua Vanil on väga hea boks, väga hea maadluskaitse, oleme näinud see eelnevates fightis on suutnud üllatada nii mõndagi teist tugevat contenderit. Aga Tatsuro Taira on ikka nagu anakonda seal maas, imeb enda su lähedale ja purustab su sealt, et mehel on 2 võitu järjest, mõlemad on lõpetanud siis maas ühe alistusega, ühe TKO-ga. Ja ütlen sama, et me näeme uut championit ja Tatsuro Taira võidab Joshua Vani otsusega. Ja peamatš, legendaarne Jiri Prochaska läheb vastamisi Carlos Ulbergiga. Fight käib siis Alex Pereira endise light heavyweight tiitli peale. Pereira otsustas, et läheb heavyweighti ja fightib selle kaua oodatud, palju räägitud UFC White House'i kaardil, aga praegu on igatahes mehe tiitel mängus ja Jiri on legendaarne mees, istub vahepeal 3 päeva kuskil kinnises toas, ei ole valgust, ei ole sööki, ei ole vett, midagi ei ole, et treenib ennast mentaalselt, siis ta maadleb karudega kuskil ja jookseb tiigritega võidu või mis iganes, et mis sa arvad sellest fightist? No, Jiri hakkab kindlasti survet peale panema ja Ulberg hakkab taganema, et ise arvan, et Ulbergi tehniline boks ja selline liikumine on ikkagi parem ja suudab selle matši võita. Ja väga huvitav fakt Jiri kohta on see, et mees läks viimati otsusele fightis 2016 aastal Risinis, et ta ei ole UFC-s kordagi läinud otsusele, mis on väga huvitav fakt, et ja kui kellegiga, siis Ulbergiga. Täpselt nii, Ulberg on täpselt siuke fighter, kes liigub, nopib neid punkte, töötab oma distantsil, et ka endine kickboksija, kes on siuke väga liikuv Israel Adesanya siis tiimikaaslane, ma arvan, ta on väga hästi võtnud nagu siis eeskuju temast. Nii et astroloogia arvab ühtemoodi, et me näeme uut championit ja see on Carlos Ulbergi otsusega. Ja siin see on. Need on meie UFC 327 ennustused. Ehk siis ütleme, Azamat Murzakanov võidab lõpetusega, Tatsuro Taira võidab otsusega ja uueks championiks saab Carlos Ulberg ja ta võidab otsusega. Mina paneksin oma panused neile 3 fighterile. Jätke kommentaaris, mis teie arvate ja näeme järgmises episoodis Asturi astroloogiaga.